A pathumnak ah hika zawn hi a biapi taktak tiah ka ruahmi si. Thiang Thlarau a ti. Pa le bia cu Baibal ning tein Jesuh caah tette ah kan hmuh khawh cang i Thiang Thlarau a ti i hika zawn hi ṭha tein Laimi hi live a zohtu hna nih hin ka ngeihpiak hna sehlaw hi Baibal a ṭialtu zong nih hin khurkhua fakpi in rak ruak ṭhan seh ti ka duh. Kha ka rel lai. Mathai dal khat cang hlei riatnak ah kei nih cun mah Baibal hi ka rel lai i siarual uk Baibal kha. Jesuh Khrih chuah ning cu hiti hin a si. A nu Mary cu Joseph he an i ham i an i umh hlan ah Thiang Thlarau in nau a pawi tiah hngalh a si. Mm. I a Mizo Bible a lehmi he cuai ka van thlai ti la lo. Mah mah zong hi a fiang tuk cang ko ka van chim lai a fiang ko lai. Lai Bible ah cun zeitin dah ai ṭial ve tiah cun Thiang Thlarau in nau a pawi tiah hngalh a si timi kha Thiang Thlarau in nau ka ngei lai ti kha a hngalh. Thiang Thlarau thawng in ti in an ṭial lo. An Bible kha ṭha tein zoh ṭhan hna seh law kan Bible hi ṭha tein rel ṭhan usih u law a sullam ruat set mat a hau. Thiang Thlarau in ti si. Thiang Thlarau thawng in ti si lo. A si ahcun Mary nih nau a pawimi le a ngeih dingmi cu aho a si ti ah dah a ruah? Mary nih aho a si ti ah dah a ruah? Aho dah ka pawi ti ah dah aa ruah ti kha a um. Hi Study Bible a caw i a ngeimi paohpaoh hi a zohtu hna paohpaoh nih rak kawl u law rak zoh ve u. Mathai thawngṭha dal khat caang 18nak a fiannak ding i tanglei i a ṭialmi a study nak fiannak a ṭialnak ah zeitindah a ṭial ti ahcun hitihin a ṭial. Thiang Thlarau in Mary nih Nu phung in pa ci a pawi lo. A pawimi cu Thiang Thlarau a si. Amah siarual uk bak nih cuticun a kan ṭial piak. Kha a ṭial ning a Bible cacang ahcun Thiang Thlarau in nau a pawi tiah hngalh a si. A fianter ning ahcun Mary nih a pawimi cu Thiang Thlarau a si. Laiholh thiam ko ahcun va chim chap hau loin a hrin tikah hodah a si lai ti cu a thei ko cu ta. A pawimi cu Thiang Thlarau a si ahcun a hrin tikah Thiang Thlarau tiin mon auh lai si hlah e. A min nan sak tikah Jesuh tiah nan sak lai tiah pek a si. Jesuh ti i a min an sak dingmi kha an pawi ahcun amah bak nih Thiang Thlarau a pawi a ti ko caah Thiang Thlarau a pawi ko ko hnu i a hong chuah tik i pahnih tho an si ahcun zeitin hme ma cu pakhat le pahnih cu kan nawi cawt peng ne la maw ma cu pakhat le pahnih nawi cawt ahcun maw Khrihfa hi kan tar hnga? Bible kha zeitindah ma cu kan hel hum lengmang la? Asiloah mah ti kan chim ruang hna ah hin Edison Edison tuah ṭhan hna in a bia hna he remh ṭhan hnga maw? Bible tampi hi mi tampi nih hin van van fianter taktak ah hin remh ṭhan hi an duh tawn le mu. Kei nih cun a ṭha tuk tiah ka ruah. Hihi a ṭha tuk. Cucaah kan buai kan buai bak mi a phisintu Bible si. Amah amah tu zong ve caan um si cun van hal khawh ṭhan hna kana van zuam te tuah lai cu. Si aw mah kha fianternak na tuahmi ah cuticun na fianter i ti zong kha si hmailei ah i hal ṭhiamṭhiam ah ṭha. A ruang cu amah kut zung si. Amah kut zung lila amah ṭialmi lila amah nih a al la maw amah nih dah a ṭanh lai? Zeitindah mipi hmai ah a chim lai? Mah zong cu ruah ngaingai tlak a si. Hiti ka ti tikah amah mualphohter ka tim lo. Hi Bible cacang hi hi Bible cacang hi zeitluk in dah keimah ahcun a fian ti ahcun hi Bible bak nih hin a fianter. Tette khangtu pathum cu aho caah Jesuh caah zei kong ah dah tette khan a hau? Van i a dirhmun hna kha vawlei i a tikah amah hi a si ko ti tette an si. Kanmah ca i van i va hmuh dingmi i ṭialmi tette si lo. Mah ca i ṭial lomi mah ca i ruah kha lungthin pialnak kha si. Cucaah Bible bak nih cuti i a ṭial ko ahcun ruah dingmi cu Pa zong khamhtu in aa phuan tikah, bia zong khamhtu in aa phuan tikah, Thiang Thlarau zong khamhtu in aa phuan tikah an i phuannak hi pakhat a si. Three are one. Hi pathum hna hi pakhat an si. Khoika ah khamhtu i an i phuannak bak ahcun Jesuh dih ah ai phuang. Oh. Jesuh dih ah ai phuang. Cucaah a fiantertu pakhat thlarau kong he aa pehtlai in ka van chim ṭhan lai i Bible na hun ahcun lamkaltu dal 16 caang ruk caang sarihnak te kha van ka zohpiak hmanh law. Lamkaltu dal ruk sorry dal 16 caang ruk caang sarihnak. Asia ram chungah Thiang Thlarau nih thawngṭha kha chim awkah a awnh hna lo caah Frizia le Galatia ram chungah khan khual cu an tlawng. Misia ramri an va phak ah khan Misia ramri an va phak ah Bithynia ram chungah luh an i zal i sihmanhsehlaw Jesuh Thlarau nih khan a awnh hna lo. Aw, Baibal nih Luke nih lamkaltu a ṭial ah a ṭial bakmi cu a awnh lotu hna kha caang ruknak ah Thiang Thlarau a ti i caang sarihnak ah Jesuh Thlarau a ti i kha thlarau kha capital in aa thawkmi thlarau veve si i vailam cung i Jesuh nih ka pa na kut ah ka thlarau ka chiah a ti i a aunak i thlarau kha small ti a fami in ṭial a si lai i nunnak kong chimnak a si i atu i thlarau kha ti a nganmi in ṭial a si lai i hihi nunnak kong a si lo. Mary nih a pawi tiah Dr. Rual Uk nih a chimmi bak kha si. I amah nih cun zeitindah a ṭial ve ti ahcun tihin a ṭial. Thiang Thlarau nih Asia ram i phungchim kha a onh hna lo ruangah Frizia le Galatia ram tu kha an tlawng. Misia ram an phak hnu ah Bithinia ah luh an i tim i asinain a ti i Jesuh timi huat kha telh ti loin cafang ngan i thlarau ai thawkmi in khan thlarau nih a onh hna lo a ti. Cucu Bible study Bible paohpaoh hi zoh usih law a buaktlak in an bia aa funtom dihnak cu hika zawn Bible caang pahnih nih hin Thiang Thlarau nih phungchim onh onh lo kong kha a chimnak a si. Innka a khar asiloah innka a onh. Cu bantukin innka a khartu le innka a onhtu cu Thiang Thlarau a si ti kha an ṭial tiah study paohpaoh nih hin an ṭial i cucu kan Lai Bible ah khan Lai Bible pinah study Bible cheukhat ahcun cucu Jesuh Thlarau nih a ti tikah Thiang Thlarau kan timi le Jesuh Thlarau ti hi ai dang lo. Siarual uk nih Mary nih a pawimi kha Thiang Thlarau a si ko a timi kha a hmaan ko. Lai Bible zong nih Thiang Thlarau in nau a ngei lai ti a hngalh a timi kha a hmaan ko. Zeiruangah Thiang Thlarau kan timi cu khamhtu ding i ai phuan tik ahcun Jesuh in pei ai phuang ve cu. Cucaah van i hngalhpitu pathum tette ah a dirmi hna hi khoika ah dah pakhat an si ti ahcun hi pathum hna hi pakhat an si, pumkhat an si tinak cu khamhnak rian ṭuan ding i a van i phuang tikah Pathian ai phuan tikah Pa dirhmun zong khamhtu ah, Bia dirhmun zong khamhtu ah, Thiang Thlarau dirhmun zong khamhtu ah, aho Jesuh ah pumkhat, Jesuh ah pakhat. Cucaah hi Bible ah hin a fiang bakmi cu Trinity a um lo, oneness a um lo. Trinity i va koih len ding Bible cang zong a si lo, oneness koih len ding i Bible cang zong si lo. Bible doctrine Johan nih langhter a timhmi cu Jesuh hi a si ko, Jesuh hi a si ko, zum u. Pathian minung i aa cangmi si, minung tling a si ko. Amah hi a kan khamhtu si, amah hi zumh ding a si, amah zumh cu pei Pathian zumh a si ko cu. Ti ah cherhchan ah hngalhpitu Bible cheukhat hrilhfiahtu le bang nih cun hngalhpitu hmanh an ti lo, hngalhtertu tiin an ṭial. Cucu Bible ning tein Bible hi fian ah a ṭha ko. Hihi domination Khrihfabu kan timi doctrine a si hrimhrim lo. Laimi King James Bible aa tlaihmi hna zong nih hi Bible nan tlaihchannak a ruang kha Jesuh ah a si awk a si. Jesuh lo ahcun zei Bible hmanh a sunlawi hleinak le a ṭhat hleinak um lo, a tlamtlinnak tlamtlin lonak kha zeihmanh an si lo. Jesuh caah tette timi hi i fian a hau timi te kha sisehlaw